Bazı anılar yıllar geçse de zihnimizden silinmez. Çocukken bir odada yalnız bırakıldığınızı, üzerinize bağırıldığını ya da sevilmediğinizi hissettiğiniz o anı düşünün. Belki o anlar unutulduğunu sandığınız bir rüya gibi derinlere gömüldü. Ancak bugün neden bir tartışmada sesinizin titrediğini, sürekli onay beklediğinizi ya da başarısızlık korkusuyla hiçbir şeye başlamadığınızı fark ediyorsanız, sebep o unutulmuş anılarda olabilir. Çocukluk travmaları bir gölge gibi bizimle birlikte büyür. Fakat gölgeler yalnızca ışık olduğunda ortaya çıkar. Bu yüzden o gölgeyi fark etmek ve ona anlam vermek, sizi hayatınız boyunca takip eden yüklerden kurtulmanın ilk adımıdır. Burada mesele geçmişi değiştirmek değil. Çünkü geçmiş, Stoacıların dediği gibi, artık kontrol edilemez olan bir gerçekliktir. Ancak onun üzerinizdeki etkisini anlamak ve ona yeni bir bakış açısı geliştirmek tamamen sizin elinizde. Bir çocuk olarak yaşadığınız olumsuz deneyimler, yetişkinlikte farklı şekillerde karşınıza çıkar. Bazen bu, insanlara güvenmekte zorlanmak olur. Bazen de kendinizi sürekli eleştiren bir iç sesin içinde kaybolmak. Örneğin, psikanalist Carl Jung, bilinç dışınıza yüzleşmeden bıraktığınız her şey kaderiniz olarak karşınıza çıkar der. Siz ne kadar kaçsanız da o yaşanmamış duygular kapıyı çalmaya devam eder. Birçok insan, geçmişte yaşadığı acıları görmezden gelmeye çalışır. Sanki unuttukça yok olacakmış gibi. Ancak unutmaya çalıştıkça o anılar daha güçlü hale gelir. Travmaları bastırmak, zamanla içsel çatışmalar yaratır ve bu çatışmalar yaşam kalitenizi düşürür. İşte bu yüzden eski yaralarla yüzleşmekten korkmak, aslında geleceğinizin huzurunu tehdit eden en büyük engeldir. Felsefe, insanın kendi zihnini sorgulamasına yardım eden bir aynadır. Antik Stoacılar, insanın kontrol edemediği olaylar karşısında sarsılmamak için zihinsel esneklik geliştirmesi gerektiğini söyler. Fakat sadece Stoacılık değil, varoluşçuluk da burada dikkate değerdir. Jean-Paul Sartre, insanın geçmişinden kaçamayacağını ama ona karşı sorumluluk alabileceğini söyler. Sartre'a göre ne yaşarsak yaşayalım, ona vereceğimiz anlam bizim seçimimizdir. Kendi geçmişinize dair neden ben sorusunu bırakıp, bundan ne öğrenebilirim sorusunu sormaya başladığınızda, zihniniz yavaş yavaş özgürleşmeye başlar. Kendinize karşı acımasızca eleştirici olmak yerine, yaşadığınız zorlukların size ne öğrettiğini keşfetmek daha sağlıklı bir yol olabilir. Unutmayın, geçmişte yaşadığınız acılar sizin kim olduğunuzu belirleyen şeyler değildir. Kim olduğunuzu belirleyen şey, bu acılara karşı nasıl bir duruş sergilediğinizdir. Bir filozofun dediği gibi, en güçlü ağaçlar, en sert rüzgarlarla karşılaşmış olanlardır. Yaşadığınız zorluklar sizi tüketen bir yük olarak kalabilir ya da size dayanıklılık kazandıran bir kaynak haline gelebilir. Bu seçim, tamamen sizin iç dünyanızda verdiğiniz mücadeleye bağlıdır. Bir zamanlar güvensiz ve çaresiz hissetmiş bir çocuğun izleri, bugün cesur ve dirençli bir yetişkin olmanıza engel değildir. O izleri taşımak yerine, onlardan anlam çıkarmayı seçtiğinizde, yaralarınızın sizin için bir rehber olduğunu fark edersiniz. Geçmişten kaçmak mümkün mü? Bir insan ne kadar uzağa kaçabilir? Ne kadar hızlı koşarsa koşsun, zihnindeki anılar hep onunla birlikte gelir. Belki de bu yüzden birçok insan geçmişte yaşadığı acılarla yüzleşmek yerine onları görmezden gelmeyi tercih eder. Ancak bu yöntemin işe yaramadığını, her zor anınızda ortaya çıkan o tanıdık duygular sayesinde fark etmişsinizdir. Bazen beklenmedik bir olay, çocuklukta yaşadığınız bir kaygıyı veya korkuyu tetikler. Sanki o olay, yıllar önce bırakıldığınız yerde sizi bekliyormuş gibi. Ancak burada önemli bir gerçek var. Yaşanan hiçbir olay sizin elinizde değildi. Kontrol, sizin dışınızdaki kişilerde ve koşullardaydı. Epiktetos, insanların mutsuzluğunu, kontrol edemeyecekleri şeylere karşı gösterdikleri öfke ile açıklar. Çocukluk travmaları da böyle bir paradoks yaratır. Henüz hiçbir güce sahip olmadığınız bir yaşta başınıza gelen olaylar, büyüdüğünüzde sizi kontrol etmeye devam eder. İşte bu noktada önemli bir soru ortaya çıkar. Geçmişi değiştiremiyorsak onun etkisinden nasıl kurtulabiliriz? Bir olayı hafızanızda nasıl tuttuğunuz, onun üzerinizdeki etkisini belirler. Olayın kendisi değişmez, ancak zihninizde ona verdiğiniz anlam dönüşebilir.
Bugün birçok psikolog ve filozof, travmaların etkisini hafifletmek için bu yöntemi önerir. Örneğin, Viktor Frankl, Nazi toplama kamplarında yaşadığı korkunç deneyimlerden sonra bile insanın anlam arayışı üzerine konuşur. Frankl'a göre, insanın en derin özgürlüğü, başına gelen olaylara karşı tutumunu belirleyebilmesidir. Bu söz, Stoacı felsefenin temelini de oluşturur. Çocukluk döneminde yaşanan travmalar, çoğu zaman güvensizlik, değersizlik ve korku gibi duyguların temelini atar. Ancak geçmişin etkisini tamamen silmeye çalışmak yerine, ona farklı bir anlam yüklemek, iyileşmenin ilk adımı olabilir. Yaşadığınız olayları artık kontrol edemediğinizi kabul etmek, onlarla aranıza mesafe koymanızı sağlar. Bir an için hayatınızı bir kitap gibi düşünün. İlk sayfalarında sizi üzen, hayal kırıklığına uğratan olaylar yer alabilir. Ama bu kitabın sonraki bölümlerinde ne yazacağı tamamen size bağlı. Eğer geçmişinizi sürekli tekrar eden bir kabus olarak görürseniz, bu döngüden çıkmak zorlaşır. Ancak geçmişinizi anlamaya çalışırsanız, onu kendi büyüme ve gelişim sürecinizin bir parçası haline getirebilirsiniz. Bir çocuk olarak maruz kaldığınız adaletsizlikler, yetişkinlikte size bazı şeyleri öğretmiş olabilir. Belki sabır, belki dayanıklılık. Bu noktada önemli olan, o acıların sizi daha bilinçli bir birey haline getirmesine izin vermektir. Olayları inkar etmek yerine, onları size öğrettikleriyle kabullenmek iyileşme sürecinin başlangıcıdır. Birçok kişi, geçmişle yüzleşmenin zor olduğundan bahseder. Haksız da değiller. Acılarınızı kabullenmek ve onların etkisini anlamak büyük bir cesaret gerektirir. Ancak bu yüzleşme sürecini geciktirmek, acılarınızı daha da derinleştirir. Jung'un söylediği gibi, karanlıkla yüzleşmeyen kişi ışığa ulaşamaz. Kendi zihninizin karanlık bölgelerine bakmaktan kaçmak yerine, orada sizi bekleyen gerçekleri görmek, size tahmin ettiğinizden daha büyük bir güç kazandırabilir. Bu yüzleşme sırasında yalnız olmadığınızı bilmek de önemlidir. Filozoflar, psikologlar ve hatta günlük hayattan birçok insan benzer zorluklarla karşılaşmış ve farklı yöntemlerle iyileşme sürecine girmiştir. Önemli olan, kendi yolculuğunuzda küçük de olsa bir adım atmaktır. O adım, sizi geçmişin zincirlerinden kurtarıp daha özgür bir geleceğe taşıyabilir. Geçmişten kaçmak mümkün değil, ancak onun esiri olarak yaşamak zorunda da değilsiniz. Olayları olduğu gibi kabul etmek, üzerinizdeki yükü hafifletir. Kendi geçmişinize yeni bir gözle bakın. Size zarar veren anılardan ne öğrendiğinizi keşfedin. Çünkü en büyük dönüşüm, yaralarınızı tanıdığınız anda başlar. Son olarak size şu soruyu bırakıyorum. Geçmişinizi değiştiremeyeceğinizi biliyorsunuz. Peki ona nasıl bir anlam vereceksiniz? Travmalarla yüzleşmek. Bir şeyleri unutmak istediniz mi hiç? Sanki yaşanmamış gibi zihninizdeki bütün izleri silmek. Ama ne kadar uğraşırsanız uğraşın, o anılar bir şekilde geri gelir. Bir müzik, bir koku ya da bir yüz bir anda sizi geçmişe götürebilir. Çocukken yaşadığınız travmalar tıpkı gizlenmiş bir yara gibi hiç beklemediğiniz anlarda sizi sarsar. İşte bu yüzden travmalarla yüzleşmek zor ama kaçınılmaz bir adımdır. Birçok insan acılarından kaçmanın daha kolay olduğuna inanır. Ancak kaçtıkça acılar daha güçlü hale gelir. Tıpkı bir sis gibi, üzerine doğru yürüdükçe yoğunlaşır. Ancak durup yüzleştiğinizde dağılmaya başlar. Kendinizle dürüstçe yüzleşmeden bu sisin içinde kaybolmaya devam edersiniz. Travmalarınız, onları anlamaya başladığınızda etkilerini kaybetmeye başlar. Epiktetos'un şu sözlerini hatırlayın. Bir şey seni rahatsız ediyorsa, seni rahatsız eden şey değil, ona verdiğin yargıdır. İşte travmalarla yüzleşmek de bu yargıları değiştirmekle başlar. Travmalara karşı verilen ilk tepki, genellikle onları yok saymak ya da reddetmek olur. Çünkü insan zihni, acıyla yüzleşmekten kaçınmak için çeşitli savunma mekanizmaları geliştirir. Fakat bunlar yalnızca geçici çözümlerdir. Travmaların üzerini örtmek, onları zihnin derinliklerine göndermek demektir. Bu da, farkında olmadan günlük hayatınıza etki eden görünmez zincirler oluşturur. Psikanalist Carl Jung, kendi karanlığını bilmeyen kişi, onu dış dünyada aramaya mahkumdur der. Yani, bastırdığınız her acı ve korku, dış dünyada başka şekillerde tekrar karşınıza çıkar. Sürekli aynı hataları yapıyor,
ya da aynı duygusal döngülere giriyorsanız, belki de geçmişteki yaralarınıza bir bakmanız gerekiyordur. Travmalarla yüzleşmek, sizi geçmişin ağırlığından kurtaran en güçlü adımdır. Bu süreci bir yara izi metaforuyla anlatabiliriz. Derin bir yara aldığınızda zamanla o yara kapanır ancak iz bırakır. O izi taşımak, yaşadıklarınızı unutmanız gerektiği anlamına gelmez. Aksine o iz size bir şeyler hatırlatır. Bunu güçsüzlük olarak görmek yerine dayanıklılığınızın bir simgesi olarak kabul edebilirsiniz. Birçok insan kendi duygularını bastırmayı normal kabul eder. Özellikle çocuklukta acılarınızı paylaşacak güvenli bir alan bulamamışsanız, bu duygu bastırma alışkanlığı büyüdükçe bir zırh haline gelir. Ancak bu zırh sizi korurken aynı zamanda izole eder. Yetişkinlikte kendinizle ve başkalarıyla bağ kurmakta zorlanırsınız. İşte bu noktada kendinizi anlamak ve kabul etmek bir dönüm noktası olabilir. Travmalarınızı anlamak, çocukluğunuzdaki savunmasız halinizi fark etmekle başlar. O çocuğa şefkat göstermek, yaşadığı zorlayıcı deneyimleri küçümsemeden kabul etmek önemlidir. Bu süreçte kendinize nazik olmalısınız. Kendi acınızı küçümsemek ya da yok saymak yerine, "Evet, bu bana zor geldi ama artık farklı bir bakış açısına sahibim." diyebilmek sizi özgürleştirir. Kendi geçmişinizle yüzleşmek sizi bir yol ayrımına getirir. Bir yol, aynı acıları tekrar tekrar yaşamanıza neden olur. Diğer yol ise acılarınızı dönüştürerek daha anlamlı bir yaşam sürmenize kapı açar. Bu seçim sizin elinizdedir. Artık çocuk değilsiniz. Size zarar veren koşulları değiştiremeyebilirsiniz. Ancak bugün o olaylara verdiğiniz tepkiyi değiştirme gücüne sahipsiniz. Bu noktada Sokrates'in "Kendini bil" öğüdü yol gösterici olabilir. Kendi iç dünyanızı anlamaya başladığınızda, geçmişin gölgelerinin üzerinizdeki etkisi azalmaya başlar. Bilinçli farkındalık ve öz şefkat, travmaları yönetmenin en güçlü araçlarıdır. Son olarak size şu soruyu bırakıyorum. Geçmiş yaralarınıza nasıl bir anlam vereceksiniz? Bu yükleri artık bırakmanın zamanı gelmedi mi? Travmaları dönüştürmek. Acıdan kaçmak mı? Yoksa onu gücünüzün bir parçası haline getirmek mi? Hayatınızdaki en zor deneyimlere yeniden bakmak, çoğu insan için korkutucudur. Ancak bazı insanlar en büyük acılarından en büyük dönüşümlerini çıkarmayı başarır. Nasıl oluyor da bu kişiler yaşadıkları zorluklara rağmen daha güçlü hale gelebiliyor? İşte bu sorunun cevabı, yaşanan olaylara verilen anlamda gizlidir. Bir düşünün. Ağır bir kayıp ya da travmatik bir deneyim yaşadığınızda, o an kendinizi en zayıf halinizde hissedebilirsiniz. Ancak bu duyguların içinde kalmak yerine, onlardan bir ders çıkaranlar, gelecekte daha dayanıklı hale gelir. Bu, Stoacıların sıkça vurguladığı bir ilkedir. Zorluklar karşısında şekillenmek. Seneca'nın dediği gibi, kader seni zorladığı yere taşır, direnirsen sürüklenirsin. Zorluklar kaçınılmazdır, ancak onlara karşı geliştirdiğiniz duruş sizin elinizdedir. İnsan ruhu zorluklarla sınandığında büyür. Bu sadece felsefenin değil, aynı zamanda psikolojinin de kabul ettiği bir gerçektir. Psikologlar, post-travmatik büyüme olarak bilinen bir kavramdan söz eder. Bu kavrama göre derin acılar yaşayan insanlar, doğru bir zihinsel yaklaşım geliştirdiklerinde daha büyük bir dayanıklılık, empati ve içsel bilgelik kazanır. Travmalar, kişinin kimliğini yeniden yapılandırmasını sağlayan birer fırsat olabilir. Örneğin, düşünün ki bir çocuk olarak sürekli eleştirildiniz ve değersiz hissettirildiniz. Büyüdüğünüzde bu acı izlerini taşımanız doğaldır. Ancak bir noktada artık bu eleştirilerin sizi tanımlamadığını fark edebilirsiniz. Tam da o anda geçmişin üzerinizdeki kontrolü sona ermeye başlar. O eleştirilerden öğrendiğiniz, belki de başkalarına daha nazik ve empatik olmayı geliştirmek olabilir. Zorluklardan çıkan güç, onları nasıl yorumladığınıza bağlıdır. Japon kültüründe kintsugi adında özel bir sanat vardır. Bu sanat, kırılan seramiklerin altınla onarılmasını ifade eder. Kırıklar saklanmaz, aksine vurgulanır. Kintsugi'nin felsefesi, kusurların ve kırılmaların bir objenin tarihinin ve dayanıklılığının bir parçası olduğudur. İnsan ruhu da aynıdır. Travmalarınızdan kaçmak yerine onları anlamlandırmak, yaralarınızı birer güç simgesi haline getirir.
Travmalarla yüzleşip onları dönüştürmek sancılı bir süreçtir. Ancak bu süreçten geçen herkes sonunda daha güçlü ve daha özgür bir yaşam deneyimi kazanır. Bunu bir tırtılın kelebeğe dönüşüm sürecine benzetebiliriz. Tırtıl kendini bir kozaya hapseder. Dışarıdan bu süreç bir kapanış gibi görünse de aslında içeride büyük bir dönüşüm yaşanır. Sıkışıp kaldığınız dönemler içsel gücünüzü ortaya çıkarmak için bir fırsat olabilir. Burada Nietzsche'nin şu sözlerini hatırlamak faydalı olabilir. Beni öldürmeyen şey beni güçlendirir. Zorluklar sizi zayıflatmak yerine daha bilinçli ve dayanıklı bir hale getirebilir. Ancak bu acıyı yok saymak ya da bastırmak anlamına gelmez. Tam tersine acıyı kabul etmek ve ondan anlam çıkarmakla mümkündür. Her insan hayatında bir kahramanlık yolculuğu yaşar. Travmalarınız bu yolculuğun zorluklarla dolu bir bölümü olabilir. Ancak her kahramanın yolculuğu o zorlukları aşmasıyla anlam kazanır. Unutmayın, güçlü insanlar doğmaz. Zorluklarla sınandıkça güçlenirler. Olaylara karşı verdiğiniz her bilinçli tepki sizi daha olgun bir insan haline getirir. Bu noktada kendinize şu soruyu sorun. Zorlukları hayatımın bir engeli olarak mı göreceğim, yoksa beni güçlendiren birer rehber olarak mı? Sizin yolculuğunuz hangi yönde devam edecek? İçsel çocuğunuzla barışmak. Bir zamanlar kaygılarınız, korkularınız ve çaresizliğinizle baş başa kalan küçük bir çocuk vardı. O çocuk, belki yalnızlıkla, belki sürekli eleştirilmekle ya da sevilmediğini hissetmekle mücadele ediyordu. Zamanla büyüdünüz, birçok şey değişti ama o çocuk hala içinizde bir yerlerde varlığını sürdürüyor. Her tartışmada savunmaya geçmeniz, bir başarı kazandığınızda bile değersizlik hissine kapılmanız, belki de o küçük çocuğun fısıldadığı sessiz haykırışlar. Birçok insan bu içsel çocuğu fark etmeden yaşamına devam eder. Geçmişiyle yüzleşmekten kaçınır ve yaşadığı zor anları gömülü bir hazine gibi zihninin derinliklerine saklar. Ancak o çocuk, fark edilmediği sürece sizi huzursuz etmeye devam eder. İçsel barış, o çocuğu tanımak ve onunla yeniden bağ kurmakla mümkündür. O yaralı çocuğa şefkat göstermediğiniz sürece, geçmişinizin etkileri sizi kontrol etmeyi sürdürecektir. Çocukluk, insanın en savunmasız olduğu dönemdir. O dönemde yaşanan her olay, henüz tam olarak gelişmemiş bir bilinçle algılanır ve anlamlandırılır. Sevgi, ilgi ya da güven eksikliği, çocuğun zihninde "ben yeterince iyi değilim" gibi köklü inançlar oluşturabilir. Bu inançlar zamanla birer yaşam senaryosuna dönüşür. Her kararınız, her ilişki deneyiminiz bu bilinçaltı senaryolar tarafından yönlendirilir. Psikoloji alanında şema terapisi bu konuda derinlemesine çalışır. Şema terapistleri, çocukluk döneminde oluşan bu duygusal kalıpların yetişkinlikte sürekli tekrar eden sorunlara yol açtığını vurgular. Örneğin, çocukken sürekli terk edilme korkusuyla büyüyen bir kişi, yetişkinlikte ilişkilerinde sürekli terk edilme kaygısı yaşayabilir. Bu kısır döngü, o içsel çocuğun duyulmayı bekleyen sesidir. Peki bu döngüyü nasıl kırabiliriz? Bir çocuğun en çok ihtiyaç duyduğu şey nedir? Sevgi, güven ve kabul. Aynı şey sizin içsel çocuğunuz için de geçerli. Onu küçümseyerek ya da susturarak iyileşemezsiniz. Öncelikle onu dinlemeniz gerekir. Çocukken sahip olamadığınız şefkati, şimdi kendinize göstermeye başlamak büyük bir fark yaratır. Kendinize, "benim de zorlandığım anlar oldu ama artık o çocuğa destek olabilirim" diyebilmek önemlidir. Geçmişinizin size zarar vermeye devam etmesi, onu sürekli taşımanızdan kaynaklanır. Ancak yüklerinizi bırakmak için önce onları tanımanız gerekir. Bunu yapmak, geçmişteki olayları unutmak anlamına gelmez. Aksine, yaşadıklarınızın size öğrettiklerini fark etmek anlamına gelir. Geçmiş acılarınızı kabul ettiğinizde onların üzerinizdeki baskısı azalır. Bu süreç, ağır bir çantayı uzun süre taşımaktan sonra onu bırakmak gibidir. Sırtınızın hafiflediğini ve yeniden rahatça hareket edebildiğinizi hissedersiniz. Epiktetos'un şu sözleri bu noktada rehber olabilir. Mutlu bir hayat, sadece doğru şeyleri kontrol etmeye odaklanmakla mümkündür. Geçmişinizi kontrol edemezsiniz. Ama ona nasıl bir anlam vereceğiniz sizin elinizdedir. Eski yüklerinizi bırakmak, özgürleşmek için atmanız gereken önemli bir adımdır.
İçsel çocuğunuzla yeniden bağ kurmak, bir tür yeniden tanışma sürecidir. Kendinizi tanımaya başladığınızda, geçmişte yaşadığınız acıların sadece bir parçası olmadığınızı fark edersiniz. O acılar size bir şeyler öğretmiştir. Belki daha sabırlı olmayı, belki de başkalarına karşı daha anlayışlı davranmayı. Her ne olursa olsun, geçmişinizin sizi tanımlamadığını, ancak sizi geliştirdiğini görebilirsiniz. Bu sürecin sonunda şu soruyu kendinize sormak önemlidir. Küçük bir çocuk olarak ihtiyaç duyduğunuz şefkati şimdi kendinize verebilir misiniz? Kendinize hak ettiğiniz bu sevgiyi vermeye başladığınızda geçmişin üzerinizdeki etkisi azalacaktır. Geleceğinizi şekillendirin. Geçmişin izlerini hayatınızda taşıyabilirsiniz. Ancak bugün attığınız adımlar geleceğinizi şekillendirir. Peki, geçmişin gölgesi bugünü nasıl etkiliyor? Zihniniz sürekli eski hatalarınızı, acılarınızı veya pişmanlıklarınızı tekrar tekrar hatırlatıyorsa, tam anlamıyla şimdiki anda yaşamak neredeyse imkansız hale gelir. Oysaki Stoacılar, insanın huzuru ancak şu anda bulunarak elde edebileceğini söyler. Seneca'nın şu sözleri oldukça anlamlıdır. Hayat, gelecekte veya geçmişte değil, yalnızca şu an içinde yaşanır. Geçmişle yaşamak, zihninizin sürekli geçmişin tozlu sayfalarında gezinmesi demektir. Oysa bugün size yeni bir başlangıç sunar. Bunu fark ettiğinizde, geçmişin üzerinizdeki gücü zayıflamaya başlar. Bugün, geçmişin tekrarlarını değil, değişimi ve farkındalığı seçebilirsiniz. Birçok kişi, geçmişle ilgili düşüncelere kapıldığında şu soruyu sormaz. Bu düşünceler bana şu anda ne kazandırıyor? Çoğunlukla cevabı nettir. Hiçbir şey. Geçmişi hatırlamak, gelecekte nasıl hareket edeceğinize dair dersler verebilir, ancak sürekli geçmişte yaşamak sizi yalnızca daha fazla sıkıştırır. Bu yüzden farkındalık, yani zihni şimdiki ana getirmek, zihinsel özgürlüğün kapısını aralar. Geçmişte yaşananları değiştiremezsiniz. Ancak geleceğinize giden yolu, şu andaki kararlarınızla yeniden belirleyebilirsiniz. Travmalarınızı görmezden gelmek, onların sizi yönlendirmesine neden olur. Ancak onların etkilerini fark edip kabullendiğinizde, olaylara daha sağlıklı tepkiler verebilirsiniz. Epiktetos'un öğretilerinde sıkça bahsedilen bir ilke vardır. Kontrol edebildiklerimiz ve edemediklerimiz arasındaki farkı bilmek. Geçmişte yaşananları kontrol edemezsiniz. Ancak bugün verdiğiniz kararları kontrol edebilirsiniz. Şu anda yapacağınız en küçük değişiklik bile, gelecekte büyük farklar yaratabilir. Kendinize, bugün geçmişten farklı ne yapabilirim sorusunu sormak, bir başlangıç noktasıdır. Birçok insan, geçmişteki hataların veya başarısızlıkların gelecekte de tekrarlanacağını düşünür. Bu düşünce, sizi sürekli bir döngüye hapseder. Ancak gerçek şu ki, geçmişiniz geleceğinizi belirlemez. Geleceği belirleyen, şu anda attığınız adımlardır. Stoacılar, bu konuda insan iradesinin gücünü vurgular. Marcus Aurelius, her gün kendine yeniden başlamak için bir fırsat sunar der. O fırsat, zihninizin bugünü fark etmesiyle başlar. Bu noktada, psikolojideki bilişsel yeniden çerçeveleme tekniği devreye girer. Bu teknik, olumsuz düşünce kalıplarını fark edip, onları daha işlevsel bir şekilde yeniden yorumlamayı amaçlar. Geçmişte yaşanan bir olayın, sizi bir kurban olarak tanımlamasına izin vermek yerine, o olaydan öğrendiklerinizin sizi nasıl güçlendirdiğine odaklanabilirsiniz. Bugün sahip olduğunuz güç, şu anda yaptığınız seçimlerdedir. Zihninizi geçmişin acılarından ve geleceğin belirsizliklerinden kurtarmak için şimdiki ana dönmeniz gerekir. Peki bunu nasıl başarabilirsiniz? Küçük adımlarla başlayın. Bugün sadece bir an için bile olsa nefesinize odaklanın. O anda hissettiğiniz huzur, zihninizin geçmişle olan bağını gevşetmeye başlayacaktır. Günlük yaşamınıza böyle farkındalık anları eklediğinizde, geçmişin etkisi azalır ve yaşamın sunduğu gerçek fırsatları görmeye başlarsınız. Bir başka felsefede, varoluşçulukta da benzer bir mesaj vardır. Jean-Paul Sartre, insanın kendisini ancak şimdiki andaki seçimleriyle tanımlayabileceğini söyler. Geçmişte yaşananlar sizin kim olduğunuzu belirlemez. Kim olduğunuz, şu anda ne yaptığınızla şekillenir. Hayatınızı değiştirmek için mükemmel bir an beklemenize gerek yok. Çünkü en doğru an, içinde bulunduğunuz andır. Bugünden itibaren
küçük de olsa bir adım atın. Geçmişte sizi geriye çeken düşünceleri fark edin ve onları artık bırakın. Her şey zihninizin bugüne odaklanmasıyla başlar. Peki siz geçmişin gölgesinde mi kalacaksınız yoksa geleceğinize doğru ilerlemeye mi karar vereceksiniz? Bu soruya cevap verirken şu anın gücünü fark edebilir misiniz? Sizin hikayeniz. Hayatınız bir hikaye olsaydı hangi bölümde takılı kalırdınız? Çocuklukta mı, bir hayal kırıklığı anında mı, yoksa başaramadığınızı düşündüğünüz bir dönemde mi? Hepimiz hayatımızı bir hikaye gibi yaşarız. Ancak çoğu insan, geçmişteki olayların hikayenin sonunu belirlediğine inanır. Oysa gerçek şu ki, hikayenizi yeniden yazma gücüne her zaman sahipsiniz. Bir an için kendinizi bir roman yazarı gibi düşünün. Önünüzde birçok boş sayfa var. Elinizde kalemi tutarken geçmişteki olayların ağırlığını hissediyor olabilirsiniz. Ama o kalemi yönlendiren sizsiniz. Geçmişte ne yaşandıysa yaşandı, ancak o sayfalar yazılmış olarak kalacak. Peki, bundan sonra yazılacak olanları kim belirleyecek? İşte bu soru, hayatınızı yeniden anlamlandırmanın anahtarıdır. Yaşadığınız zorluklar sizi kurban gibi hissettirebilir. Çocuklukta başınıza gelen olaylar, değersizlik ya da yalnızlık duygusu oluşturmuş olabilir. Ancak bu duygularla tanımlanmak zorunda değilsiniz. Kendinizi sürekli aynı düşünce döngüsüne hapsettiğinizde, o geçmiş olayların sizi yönettiğini fark edemezsiniz. Bu durumdan çıkışın ilk adımı, kendinizi o olayların kurbanı olarak görmekten vazgeçmektir. Albert Camus, varoluşçuluğun önemli temsilcilerinden biri olarak, insanın kendi anlamını kendisinin yaratacağını savunur. Ona göre, yaşamın zorlukları karşısında insanın asıl gücü, bu zorluklara verdiği tepkiyle ortaya çıkar. Geçmişin acıları, sizi yok etmek için değil, sizi güçlendirmek için bir fırsat olabilir. Kendinize sürekli, bu olay bana neden oldu sorusunu sormak yerine, bu olaydan ne öğrenebilirim demeye başladığınızda, zihniniz özgürleşmeye başlar. Hayatınızdaki olayları farklı bir açıdan görmek, hikayenizi yeniden yazmanın temelidir. Bir olayın etkisi, o olaya yüklediğiniz anlamla şekillenir. Psikolojide buna anlam terapisi denir. Viktor Frankl, toplama kamplarında yaşadığı korkunç deneyimlerden sonra bile, insanların anlam arayışı sayesinde hayatta kalabildiğini gözlemlemiştir. Ona göre, insanlar başlarına gelenlere değil, başlarına gelenlere verdikleri anlamlara dayanarak yaşarlar. Bu yaklaşımı kendi yaşamınıza uygulamak, olaylara bakış açınızı kökten değiştirebilir. Geçmişte yaşadığınız her acının sizi bir şeyler öğretmek için var olduğunu düşünün. Belki o acılar size daha dayanıklı olmayı öğretti. Belki de daha anlayışlı ve empatik bir insan olmanıza yol açtı. Hikayenizi bu şekilde yeniden yazdığınızda, geçmişin sizi kontrol etmesine izin vermekten vazgeçersiniz. Her hikaye bir kahramanlık yolculuğu içerir. Kahraman, yolculuğun başında zorluklarla karşılaşır, düşer, kaybolur ama sonunda bu zorlukların üstesinden gelerek olgunlaşır. Kendi hayatınızın kahramanı olarak, zorlukları aşma potansiyeline her zaman sahipsiniz. Yaşadığınız her deneyim, bu yolculuğun bir parçasıdır. Joseph Campbell, Kahramanın Sonsuz Yolculuğu adlı eserinde, kahramanın hayatını değiştiren önemli dönüm noktalarından bahseder. Bu dönüm noktaları, geçmişteki acılarla yüzleşmek ve onları aşmakla ilgilidir. Siz de şu an, hayatınızın kahramanlık hikayesinde yeni bir dönüm noktasına gelmiş olabilirsiniz. Eski sayfaları kapatıp yeni bir bölüme başlamaya hazır mısınız? Hayatınızdaki seçimleri kontrol altına almak, geçmişin gölgesinden çıkmanın en güçlü yoludur. Şu anda yaptığınız her seçim, geleceğinize yeni bir yön çizer. Peki, bugün hangi adımı atabilirsiniz? Küçük de olsa bir değişiklik yapmak, büyük dönüşümlerin başlangıcı olabilir. Geçmişe hapsolmak yerine, gelecekte kim olmak istediğinize karar verin. Sokrates'in "Kendini bil" öğüdü, burada size rehberlik edebilir. Kendinizi tanıdığınızda, geçmişteki acıların sizi nasıl şekillendirdiğini ve bu şekillendirmenin ötesine geçebileceğinizi fark edersiniz. Kendinize şu an için bir söz verin. Bugünden itibaren, geçmişin yükünü taşımak yerine yeni bir yol açacağım. Bu noktada, artık geçmişin sizi yönetmesine izin vermeyeceğiniz bir karar alabilirsiniz. Yeni bir hikaye yazmak,
geçmişi yok saymak değil, ona yeni bir anlam kazandırmak demektir. Hayatınızın kahramanı sizsiniz. Şimdi kendi hikayenizin yazarı olmaya hazır mısınız? Son olarak şu soruyu bırakıyorum. Hikayenizin yeni bölümü nasıl başlasın? Hayatınızın kontrolünü elinize alın. Hayatınızın yeni bir bölümü başlıyor. Artık geçmişin yüklerini taşımanıza gerek yok. Kendinize sorun. Beni tutan düşünceler nelerdir ve artık onları bırakmaya hazır mıyım? Her yeni gün yeniden başlamak için bir fırsattır. Geçmişte yaşadığınız hiçbir şey, gelecekte kim olacağınızı belirlemek zorunda değil. Şimdi kendinize güvenin ve ilk adımı atın. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Birlikte ilerleyebiliriz. Eğer bu videodaki mesajlar sizi etkilediyse, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü burada sizlerle birlikte daha güçlü, daha bilinçli bir yaşam yolculuğu inşa etmeye devam edeceğiz. Şimdi size bırakıyorum. Geçmişin gölgelerinden sıyrılıp geleceğinize ışık tutacak ilk adımı bugün atmaya hazır mısınız? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.